another glorious day, dear children. I thought of discussing about your question paper. I think rather than discussing the past questions, it's always better to discuss about the type of questions you are asked to answer. So, as the initiative, I thought of discussing the first paper. But prior to that, I want to make you aware of why you should learn literature. Because some children, they don't know the purpose of learning literature. They merely learn literature just because they are pushed by their parents. I have come across so many children who say that they are learning literature just because they want to improve their English language. Yes, it is one very vital benefit. But there are some other benefits also which are still unknown to so many. Then ළමයිගෙන් literature ඇයි ඉගෙන ගන්න ඕගොල්ලෝ කියලා අහනකොට හැමෝම කියන්නේ ඉංග්‍රීසි භාෂාව දිනු කරගන්න ඕන හින්දා ඉංග්‍රීසි සාහිත්‍ය හදාරනවා කියලා. නමුත් මම මේ කියන්නේ ඊට වැඩිය ගොඩාක් ඕගලන්ට ඉංග්‍රීසි සාහිත්‍ය හදාරීමෙන් ඉංග්‍රීසි විතරක් නෙමෙයි ඕනෑම භාෂාවකින් සාහිත්‍ය හදාරීමෙන් ඕගලන්ට ලැබෙන ප්‍රයෝජන ගොඩාක් ඕගොල්ලෝ තාම දන්නේ නැහැ. ගොඩක් අය දන්නේ නැහැ. It's my duty to make you aware of the benefits you can reap out of this divine subject. මේ ඇත්තටම මේ දිව්‍යමය විෂයයි. මේ විෂය තුලින් ඕගලන්ට ළඟා කරගන්න පුළුවන් වාසි මොනවද කියලා මං හිතුව අද පොඩ්ඩක් දැනුවත් කරොත් හොඳයි කියලා. Right. I know some children, they never want to select English literature because they want to get 9As. සමහර ළමයි ඉන්නවා ඉංග්‍රීසි සාහිත්‍ය තෝරගන්නෙම නැහැ. තෝරගන්නේ නැත්තේ ඒ නවයක් ගන්න බැරි වෙයි කියලා. But I would like to advocate you that by learning English literature, you can gain more than 9As. ඒ නවයට වැඩි ගොඩක් දේවල් ඉංග්‍රීසි සාහිත්‍ය හැදෑරීමෙන් ලබා ගන්න පුළුවන්. මම හිතන ඉංග්‍රීසි කියලා ස්පෙෂලායිස් කරාට සාහිත්‍ය ඕනෑම භාෂාවකින් ළමයෙක් හදාරන්නට ඕනේ. මම ඒකේ තියෙන ප්‍රයෝජන ඔයගලන්ට පොඩ්ඩක් කියලා දෙන්නම්. So you can circulate this message to your sisters and brothers. එතකොට ඔයාලට පුළුවන් මේ පණිවිඩය තමුන්ගේ මේ සහෝදර සහෝදරියන්ට මේ ඔයාලට බාල සහෝදර සහෝදරියන්ට කියලා දෙන්න මේ ඉංග්‍රීසි සාහිත්‍ය ඉගෙනීමේ වටිනාකම. දැන් මම ඉංග්‍රීසි සාහිත්‍ය කියලා ගන්න විශේෂයෙන්ම we know English is an international language. නේද? අපි දන්නවා ඉංග්‍රීසි කියන්නේ ජාත්‍යන්තර භාෂාවක්. So you are always benefited by learning English because English is a key to open many doors. නේද? ඉංග්‍රීසි කියන්නේ ගොඩාක් අපිට දොරවල් විවෘත කරගන්න පුළුවන් වැදගත් යතුරක්. ඒ හින්දා ඒක එක පැත්තක්. Right? ඊළඟට ළමයි දැන් අපි එනවා ඉංග්‍රීසි සාහිත්‍ය ඉගෙන ගන්න ඕන පටන් ගන්න සාමාන්‍යයෙන් 10ට ඇවිල්ලා තමයි තෝරගන්නේ ඉංග්‍රීසි සාහිත්‍ය. ඊට කලින් ඔයගලන්ට ඒ පිළිබඳව කිසිම අවබෝධයක් නැහැ. Right? So I advise you to get exposed to aesthetic experiences as much as possible. පුළුවන් තරම් මේ సౌందర్యාත්මක අත්දැකීම් වලට ඔබ නිරාවරණය වෙන්න ඕනේ. දැන් අපි විභාගය ගැන හිතන් ඉස්සෙල්ලා පුංචි කාලේ ඉඳන්ම මම කැමති දෙමව්පියොත් මේ පිළිබඳව දැනුවත් වෙනවා නම් දරුවන්ට දෙන්න ඕනේ මේ సౌందర్యාත්මක අත්දැකීම් වලට නිරාවරණය වීමට අවස්ථාවක් සලසලා දීමට අවශ්‍යයි. Why I say like that is when you get yourselves exposed to aesthetic experiences, you are rewarded by your brain. Then సౌందర్యాత్మక అధ్యక్షిం వలట ఓగలు నిరావరణే ఉనహమ ఓగలගේ మొలయ విసిన్ ఓగలంట కిసియం ప్రదానයක් කරනවා. ఏ తమా దట్ ఇస్ యువర్ బ్రెయిన్ రిలీసెస్ ఫీల్ గుడ్
chemicals. මොලේ විසින් සතුට උපදවන රසායන ද්‍රව්‍යයන් නිකුත් කරනවා. For an example, dopamine, serotonin, are two such feel good chemicals to mention, right? Then we dopamine, serotonin කියන්නේ ඒ වගේ අපේ මොලය විසින් අපි තුල සතුට ඇතිකරන නිකුත් කරන ඒ වගේ රසායන ද්‍රව්‍ය දෙකක්. ඒතර අපි අපිව මේ సౌందర్యාත්මක අධ්‍යක්ීම් වලට निराවරණය කරගත්තහම so these two these such chemicals are released chemicals release wenawa so we always begin to feel pleasure etoṭa apita satutak denenna patan gannawa e satuta denena kota we get positive emotions api thula athi wenne bohoma dhanaatmaka bhavayan dhanaatmaka hangim athi wenawa den godak welawata ape lamai thula me dhanaatmaka hangim ne satuta ne මම මේක ඇති කර ගන්න ඕනේ කියන කයි ඔයගලන්ට මේ අවධාරණය කරන්නේ සහ කොහොමද ඒ සතුට ඇති කරගන්නේ කියන එක. So when you are energized with your positive emotions මේ ධනාත්මක භාවයන් හරහා ඔබ ශක්තිමත් වෙනකොට further the pleasure centers in your brain light up. ඔයගලගේ මොලේ තියෙන pleasure centers කියලා. ඒ pleasure centers තවත් දීප්තිමත් දැල්වෙනවා. ඒ කියන්නේ තවත් ප්‍රබලව දැල්වෙනවා. ඒ දැල්වෙනකොට you are always happy. හැම වෙලෙම ඕගලන්ට වඩා හැම වෙලෙම කියන්නේ දුක දැනෙන්නේ නැහැ කියන එක, negativity දැනෙන්නේ නැහැ කියන එක නෙමෙයි. නමුත් දවසෙන් බොහෝ වෙලාවක් ඕගලන්ට සතුටින් ගත කරන්න අවස්ථාව ලැබෙනවා. Right? So as I told you, for this purpose you have to expose yourselves to aesthetic experiences, right? අර මේ ගීතයක් තියෙනවා තාත්තා කෙනෙක් කොහොමද දරුවෙක් මේ සෞන්දර්යාත්මක අත්දැකීම් වලට මගේ දුවේ ඔබ අවදීනම් රන් එලියට ආවතින් මිහිරි දේවල් ඔබටමයි so you have to learn how to grasp the beauty around you එතකොට ඔයගොල්ලෝ දැනගන්න ඉගෙන ගන්න ඕනේ කොහොමද මේ තමුන්ගේ වටේ තියෙන බියුටි එක අපි ග්‍රාස්ප් කරගන්නේ කියලා. මේ විදිහට තමුන් කොහොමද මේ సౌందర్య විඳින්නේ කියලා ඉස්සෙල්ලා මේක ප්‍රැක්ටිස් කරන්න ඕනේ from your young age. You are still not late. තාම පරක්කු නෑ because learning literature is a lifelong process. මේ සාහිත්‍ය හදාරනවා කියන එක මේ all level exam එකෙන් ඉවර වෙන්නේ නැහැ. Right. ඊළඟට මොකද වෙන්නේ? Now you become energized, your mental faculties are fine tuned. හොඳට දැන් ඔයගලගේ mental faculties හොඳට වෙනස් වෙලා හැඩ ගැහිලා සංවර්ධනය වෙනකොට මෙන්න මේ වරප්‍රසාද these benefits can be reaped by you. මෙන්න මේ වරප්‍රසාද පුළුවන් ඔයගලන්ට නෙලා ගන්න. මොනවද? You will be very very conscious. Consciousness කියන එක. You can remember when Nicholas goes to the lumber room. And beholds that tapestry picture, or tapestry picture ka dakina kota, he first, I mean, gets all the details of the
tapestry picture which are visible නේද අර පේන්න තියෙන ඔක්කොම details picture එකේ ගන්නවා ඊට පස්සේ ඒ details සරහා he goes beyond that ඔහු ඒකත් එහා ගිහිල්ලා මෙහෙම වෙයි මෙහෙම වෙයි මෙහෙම වෙයි කියලා එයා තුලින් තවත් දෙයක් නිර්මාණය يعني හිතින් දකින්නවා මෙන්න මේකට තමයි අපි කියන්නේ පරිකල්පනය කියලා so as I told you when you expose yourselves to aesthetic experiences your imaginative powers are enhanced ඒවා enhance වෙනවා ඊළඟට perception කියන එක perception කියන්නේ කිසියම් කරුණක් ප්‍රත්‍යක්ෂ කර ගැනීමට හැකි වෙනවා okay creativity not only that right judging skills judgment you can judge anything meka harima vedagathya right I don't say that you should judge people namuth apita me samaja jeevath wenakota lamai karadere nuwati jeevath wenna puluwan eka deyak thama we can come to certain judgments right so that is a skill which you should get enhanced tamun eka diunu karaganna one thing diunu karaganeemata hondama kramay thama sahithya it enhances your memory then me vidita positive emotions dinakota me vidita brain ekak apita reward karanakota by making us always happy right our memory is enhanced and we become very sensitive we can think analytically ilagata visleshanaatmakawa hitanna apita shaktiya labenawa and we can think critically ඉතින් මෙන්න මේ ටික ටෙක්නිකලි තමයි දෙන්නේ අර ප්‍රශ්න පත්‍රයකට ඕගොල්ලෝ මූණ දෙනකොට ඊට ඉස්සෙල්ලා we have to take it practically අපි ඒක ප්‍රායෝගිකව අපි ලබා ගන්න ඕනේ right මම හිතනවා ඔයගලන්ට ඒ කාරණා ටික හොඳට තේරෙනවා ඇති කියලා එහෙම තේරුම් අරගෙන ඕගොල්ලෝ අනිත් අයවත් දැනුවත් කරලා මේ විදිහට මේ සාහිත්‍යයට පූර්ව සූදානමක් ඇති කරගත්තොත් එහෙම සාහිත්‍ය ඉගෙන ගන්න මම හිතනවා මේක ඉතාමත්ම සාර්ථකයි කියලා. So after that you are well armed well equipped. එතකොට ඕගොල්ලෝ හොඳ සන්නද්ධ වෙලා ඉන්නේ. So you can just take the paper and you can study how the questions are given. Right, so you can easily face it. ඉතමත් පහසුවෙන් ප්‍රශ්න පත්‍රයට මූණ දෙන්න පුළුවන්. මොකද ඔයගලගේ දැන් analytical thinking is developed, critical thinking is developed. You can judge things. Other than that, now you acquire very high flowery language. ඉතමත් ලස්සන භාෂාවකට ඔයගලන්ට මේ තුලින් ලබා ගන්න පුළුවන්. So you are ready නේද එතකොට ඔයගොල්ලෝ සූදානම් you will be ready to face any question I mean any question paper උන් ප්‍රශ්න පත්‍රයකට ඔයගලට මූණ දෙන්න පුළුවා ඉතින් නමුත් අපි දකිනවා මේ සතුට ළමයින්ගේ නැහැ ගොඩක් ළමයින්ගේ සතුට නැහැ they take it as a burden ඒක බරක් විදිහට අරගෙන තමයි කටයුතු කරන්නේ right now then we are going to discuss the first paper පළවෙනි paper එක අපි කතා කරමු it is like before that I think you already know about the structural arrangement of your paper meka kohomada arrange karala tiyenne kiyala ogolu dannawa man hitanne there are two papers one and two incorporated in one ne de dekama ekata tiyenne ek paper ekak widiyata tiyenne eke tiyenawa paper 1 paper 2 kiyala paper 1 right paper 1 eke kotas tama ada api saakatcha karanna yanne mona wage prashna හම්බ වෙයිද කොහොමද අපි මේකට සූදානම් වෙන්නේ කියන එක අපි බලන්න ඕනේ right so you know now you are given 3 hours with additional 10 minutes to go through your questions and select them නේද ප්‍රශ්න ටික කියවලා ප්‍රශ්න ටික තෝරගන්න කියන්නේ දෙවෙනි ප්‍රශ්න පත්‍රයේ තියෙන ප්‍රශ්න තෝරගන්නත් එක්කම ඕගලන්ට විනාඩි 10කුත් අමතරින් දෙනවා අමතරව දෙනවා එතකොට ඔක්කොම දැන් මේ පැය 3 අපි බෙදා ගන්න ඕනේ normally we can allocate 1 hour for the first paper right the time management is very very important here me kala kalamana karane kiyana eka
තාමත් මා අවශ්‍ය දෙයක්. ඒතර පළවෙනි පේපර් එකට අපි පැයක් ඇතුළත කොහොමද මූණ දෙන්න කියන එක ඔගොල්ලෝ you have to practice it. ඒක පොඩ්ඩක් practice කරගන්න ඕනේ. දැන් කොහොමද පළවෙනි පේපර් එක හැදිලා තියෙන්නේ? පළවෙනි පේපර් එකේ තියෙනවා section A section B කියලා කොටස් දෙකක්. Okay? මේ සම්පූර්ණ ප්‍රශ්න පත්‍රයේ කියන්නේ section A එකේ තියෙන කොටස් 6ටම ඔගොල්ලෝ උත්තර ලියන්න ඕනේ. එතකොට මේ කොටස් 6 හැදිලා තියෙන්නේ කොහොමද? poetry වලින් ප්‍රශ්න දෙකක් දෙනවා. I mean quotations දෙකක් දීලා ප්‍රශ්න අහනවා. ඊළඟට prose texts වලින් ගද්‍ය කොටසින් ඒ කියන්නේ short stories and extracts ඒ කොටසින් ප්‍රශ්න දෙකක් දෙනවා. dramas වලින් ප්‍රශ්න දෙකක් දෙනවා. ඔන්න section එකේ මේ ප්‍රශ්න 6ටම ඔයගොල්ලෝ උත්තර ලියන්න ඕනේ. ඊළඟට එනවා first paper එකේ section B. ඊළඟට එනවා first paper එකේ section B. first paper එකේ section B එකේදී ඔයගලන්ට හම්බ වෙනවා paragraphs 3ක්. from the three different novels. අර නවකතා තුනෙන් paragraphs 3ක් දීලා තියෙනවා. you are supposed to write only one, supposed to write answers for only one question. එතකොට ඕගොල්ලෝ මේකට උත්තර ලියන්න ඕනේ මේ paragraphs තුනෙන් එකක්. මොකද සාමාන්‍යයෙන් අපි එක ප්‍රශ්න එක novel එකක් තමයි ඉස්කෝලේදී කරන්නේ because of this time factor නේද? අපිට මේ කාලය බලපාන නිසා අපි එක novel එකයි කරන්නේ. එතකොට ඒ novel එකෙන් ඕගලන්ට පුළුවන් සමහරට ට්‍යූෂන් යන දරුවෝ ට්‍යූෂන් එකේ වෙන novel එකක් කරනවා, ඉස්කෝලේ වෙන novel එකක් කරනවා. So such children have a choice. ඒගොල්ලන්ට choice එකක් තියෙනවා. වඩාත්ම සාර්ථකව උත්තර ලියන්න පුළුවන් paragraph එකකට උත්තර ලිවීමේ හැකියාව ලැබෙනවා. I think you understood the structural arrangement of the first paper and you are supposed to write answers for all. ඒ කොටෝම උත්තර ලියන්න ඕනේ. section B එකෙනුත් එකක් තෝරගෙන උත්තර ලියන්න ඕනේ. Right. Next we are going to see the type of questions you are given and how you can deal with them. කොහොමද මේවත් එක්ක මේ ප්‍රශ්නත් එක්ක ඔගොල්ලෝ ගනුදෙනු කරන්න කියන එක අපි ඊට පස්සේ ඉගෙන ගමු.